lle mae neges, heddwch ac Ewyllys da rhannu yw'r tlodi. Pe bai angen i ni dynnu llun i esbonio beth yw'r tlodi, gall y llun dangos dau mewn ras gyda un yn cael tipyn fwy o freintiau nag yr un arall, ac mae wynebu tlodi yn debyg iawn i geisio dringo heb ysgol. Mae'n dipyn yn fwy anodd ac yn anheg bod rai yn cael profiad haws nag eraill. Rwy'n ffodus mae gen am addysg am ddim, gofal meddygol am ddim, bwyd yn ein boliau, arian yn ein poced. Mae'r holl bethau yma yn gwneud bywyd yn bleserus i ni. O dychmygwch geisiau byw heb y pethau yma. Mae tlodi yn reality i nifer fawr o blant ar draws y byd, ac hyd yn oed yn reality i nifer fawr o blant yng Nghymru. Mae un o pob 3 phlentyn yng Nghymru yn byw mewn tlodi. Mae 1.2 biliwn o blant ar draws y byd yn byw mewn tlodi. Mae Neges Heddwch 2025 yn datgan yn glir yr angen am newid. Mae pob plentyn yn haeddu bod yn hapus a chael cyfle da mewn bywyd. Yma yng Nghymru, mae plant sy'n byw mewn tlodi yn llai tebygol o basio arholiadau. Mae plant sy'n byw mewn tlodi 4 gwaith yn fwy tebygol o gael problemau iechyd meddwl. Felly, galwn ar y bobl sydd mewn pŵer ar draws y byd i feddwl ac ystyried cenedlaethau'r dyfodol. Ysgrifennai Neges eleni gan aelodau'r Urdd a myfyrwyr o Goleg y Cymoedd gyda chefnogaeth Katie Hall o'r band Croma, elusen Allw y Plant a'r dilynydd graffeg Steffan Dafydd, ac mae'r neges wedi cael chyfieithu i dros 50 o ieithoedd. Ers 1922, mae Neges Heddwch ac Ewyllys da'r Urdd wedi ei chyhoeddi'n flynyddol. Syniad y parchedig Gwilym Davies oedd Neges Heddwch ac Ewyllys da yn wreiddiol. Mae'r neges wedi ei chyfleu yn y gorffennol trwy defnyddio Morse code, y radio, y teledu ac erbyn heddiw y cyfryngau digidol. A dyma ni, Neges 2025 yn y Gymraeg. Mae pobl ifanc sy'n profi tlodi yn gwybod y gwir. Ni fel coes sy'n plygu ein cyrff tuag at y goleuni. Mae pawb yn haeddu byw mewn cymuned sy'n lleddfu ein dagrau. Dyma ein hawl. Dyma ein bywydau. Dyma ein llais. Mae'n cymryd pentre i fagu plentyn. Ben bore bydd y niwr yn clirio. Bydd y byd yn deffro, bydd y byd yn gwrando. Bydd deilen newydd yn agor. Byd gobaith. Byddwch yn gwrando ar ein llais. Rhaid edrych ar ôl y pobl ifanc sy'n dod ar ein hôl. Mae'n cymryd pentre i fagu plentyn. Dyma ein hawl. Byddwch yn bentref i ni.